Yn y de, i ni mwynhau yr adran arbennig yma, sef y gaseg ar ebol 8 mlwydd oed a throsodd. A'r sain yna, y sain hyfryd o weryru yn parhau i'r siarad rhwng y mame a'i plant. Nadi wir. Ond dyma ni ar y brig yn gobeithio cadw yr spot hyn, Jack Bowerman a synod ringlets Diamond. Fe o'r perchynog wedi cael ei fagu wrth gwrs gan un o'r brydfeidd mwyaf enwog yn y byd Cymraeg, Cerdyn a Doreen Jones, brydfa synod. Lly'n cadw drych mewn, cadw fynd yn dwe'n parhau i gael sylw y ceffyl. A di mae Jack, mae'r porfa yn cael real wac gyda fe, drial tynnu sylw'r gaseg. O, mae'r whip yn yr awyr nawr. Ydi, ac yn cael ychydig bach o effaith ar y ceffyl sydd drws esa. Dangos beth sy'n digwydd, ti'n modd, beth sy'n gallu gweithio i dy gaseg di, ti'n modd. Ydi. Fi'n credu bod Brian Foster, y beirniad fyna, yn y llwyd, yn gofyn i gael golwg bach manylach. O, mae'r heti ffwrdd yn wared yn ni, Rob. Yn wared yn ni, ie wir. Na, fe droiodd nhw ochr ar ôl ochr i gymaru tri cynta. O teith a reit. Mae'r golygfeydd yma o gymeradwyo i gilydd, mae'n dod â teimlad cynnes iawn. Odi, mae fe. Mae ennill yn meddwl tipyn bach, ond mae sawl person yn gweithio i gael un casell i'r caseg i'r cylch. Mae rhaid gweud. Ond Jack yn tynnu drwser lan, dyna fe, barod i fynd o nawr. Barod at waith. Synod ringlets Diamond, wrth y march, synod Robin Dundee ac allan o synod ringlets Last. Jack Bowerman yn berchen ac yn dangos. Odi, mae ie. A mae hwnna yn neud y profiad yn felys iawn, achos wyt ti'n yn llythrenol yn bob rhan o'r ceffyl. Yr unig beth gall curo ni os wyt ti wedi magu fe, gweld y gael ei geni, a wedyn gweld yn ennill ar gardyn goch. Mae hwnna siŵr o fod yn rhywbeth special iawn. Ond ie, mae rhaid cofio y gaseg fach hyn fydd Cerdyn a Doreen Jones, brydfa synod yn gedren hyn. Ddim yn bell wedyn ni, ond mae nhw'n mynd i gael pleser mowr, achos mae rhaid cofio bod enw'r ceffyl yw synod ringlets Last. Fe fydd brydfa synod yn enwog tra bod hon yn camu'r cylch yma. Llinach arbennig, llinach synod. Prefix. Mae enw'r ceffyl o hyd a prefix y perchynog. A dyma ni felly ganlyniad yn ysgwell y Caseg Fagu hun yn yr adran ac. So we have results of the senior football Mare class in the section C. And this is on pages 194 and 195 in your catalogues. Llongyfarchiadau mawr i'r enillydd. Many congratulations to the winner of this class, Jack Bowerman with Synod Ringlets Diamond. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Yn yr ail safle, in second, we have Cymreig Teip. And this is Penfreed Nancy Rose, property of Richard Pittman. Yn drydydd, in third, Cymreig Teip. And this is Victor Anthony Moore with Teip Happy Grace. Yn y bedwaredd safle, in fourth, we have Cymreig Teip. And this is Raymond Hunt with Moorcroft, Louisiana. And the billets safle heddiw in fifth, Cymreig Teip. And this is Kerry Fells, Bryn Sion, Gwendolina. Ac yn chweched in sixth, we have Cymreig 6. And this is Blackula and... Wel, mae'r gefnogaeth a'r gymeradwyaeth o gwmpas y prif gylch yn gweud cyfrolau, a Jack Bowerman yn ei hannog nhw hefyd. Synod Ringlets Diamond yn ennill y dosbarth yma, y Caseg Fagu hun yn yr adran ec. Llongyfarchiadau mawr iawn i Jack. And
Cymreig Teip Cob.